Hai, shalom semua. Selamat datang ke kebaktian online kita pada hari ini. Apa kabar semua? Saya harap kita dalam keadaan sehat dan terus bersemangat di kebaktian kita pada hari ini. Untuk peringatan kita semua, walaupun sekarang ini kita sudah boleh melakukan aktiviti seperti biasa, saya harap kita terus berdisiplin mengikuti amalan kebersihan diri dan SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Jaga diri Anda, jaga keluarga Anda. Nah, di sini saya ada 5 pengumuman. Yang pertama sekali, kita ada doa setiap Isnin jam 8.30 malam. Mari kita berdoa bersama melalui aplikasi Zoom. ID dan password akan disalurkan melalui grup WhatsApp kebaktian kita. Saya menggalakkan untuk kita sama-sama meluangkan masa untuk berdoa bersama saudara-saudari kita yang lain. Nah, pengumuman kedua pula berkenaan dengan uang persembahan dan persepuluhan kita. Kita boleh menyalurkan secara online banking ataupun bank in melalui ATM machine ke nombor akaun yang tertera semasa lagu uang persembahan sebentar nanti. Jika berbentuk uang tunai, kita boleh memberikan kepada Pastor Doris, Bro Yehezkiel dan Saudari Junati. Pengumuman yang ketiga, pada minggu hadapan kita akan ada perjamuan Tuhan. Jangan lupa untuk kita sediakan jus anggur atau TO dan roti untuk melambangkan darah dan tubuh Yesus. Nah, pengumuman keempat, untuk perkembangan terkini gereja kita masih belum dibuka untuk waktu ini. Jadi teruskan mengikuti kebaktian online kita pada jam 10 pagi atau 8 malam. Bermula dari bulan Julai ini, semua jemaat sangat digalakkan untuk memulakan kebaktian tepat pada masa yang ditetapkan, agar kita serentak memuji, menyembah dan mendengar khotbah walaupun kita dari rumah masing-masing. Saya harap kita tetap konsisten dengan masa kebaktian kita. Nah, untuk pengumuman yang terakhir dan yang kelima, siapa yang ingin untuk dibaptis boleh berhubung terus dengan Pastor Doris. Itu sahaja pengumuman pada hari ini. Mari kita mempersiapkan hati dan jiwa kita untuk fokus memuji, menyembah Tuhan dan belajar firman Tuhan dan menerima lawatan Tuhan. Mari kita berdoa dan doa ini saya akan pimpin. Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan syurga, kami bersyukur Tuhan. Biarpun kami tak dapat berkumpul bersama untuk menyembah Engkau Tuhan, tapi kami tetap diberi kesempatan Tuhan untuk memuliakan Engkau Tuhan di rumah kami masing-masing melalui kebaktian online Tuhan. Saat ini Tuhan, kami ingin persiapkan hati kami Tuhan untuk terus memuliakan nama Engkau Tuhan. Dan kiranya Tuhan kami dapat belajar sedikit firman-Mu pada hari ini Tuhan. Berkati setiap pribadi kami Tuhan, berkati juga kebaktian ini Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa mengucap syukur. Amin. Oke, masa ini saya serahkan kepada tim puji sembah untuk membawa kita di dalam pujian penyembahan. Selamat berbakti semua, Tuhan memberkati. Mazmur 63 mengatakan, Ya Tuhan Engkau Allahku, aku mencari wajah-Mu. Jiwaku haus kepadamu, rindukan-Mu. Mari kita memuji Tuhan, menaikkan tangan kita. Ya Tuhan Engkau Allahku, aku mencari wajah-Mu. Jiwaku haus kepadamu, rindukan-Mu. Ku pandang tempat kudus-Mu, sambil melihat kemuliaan-Mu. Sebab kasih setia-Mu lebih baik dari hidup. Ku memuji Tuhan, ku memuji Tuhan seumur hidupku. Menaikkan tangan dan menaikkan tanganku demi nama-Mu. Sungguh Kau telah menjadi penolongku, di bawah naungan sayap-Mu jiwaku melekat kepadamu. Ya Tuhan
Engkau Allahku. Aku mencari wajah-Mu, jiwaku haus kepadamu, rindukan-Mu. Ku pandang tempat kudus-Mu sambil melihat kemuliaan-Mu, sebab kasih setia-Mu lebih baik dari hidup. Ku memuji Tuhan, ku memuji Tuhan seumur hidupku, dan menaikkan tanganku demi nama-Mu. Sungguh Kau telah menjadi penolongku, di bawah naungan sayap-Mu jiwaku melekat kepadamu. Ku memuji Tuhan seumur hidupku, dan menaikkan tanganku demi nama-Mu. Sungguh Kau telah menjadi penolongku, di bawah naungan sayap-Mu jiwaku melekat kepadamu. Ya Tuhan, Engkau Allahku, ya Tuhan, Engkau Allahku. Aku mencari wajah-Mu, jiwaku haus kepadamu, rindukan-Mu. Ku pandang tempat kudus-Mu sambil melihat kemuliaan-Mu, sebab kasih setia-Mu lebih baik dari hidup. Sebab kasih setia-Mu, sebab kasih setia-Mu lebih baik dari hidup. Sebab kasih setia-Mu lebih baik dari hidup. Haleluya. Sebab kasih setia-Mu lebih baik dari hidup. Haleluya. Engkau Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber. Katakan, kuatku dan bagianku selama-lamanya. Allah sumber, ya, kuatku. Katakan lebih keras, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selama-lamanya. Selamanya hanya Kau milikku di surga, hanya Kau milikku di surga. Tiada yang ku ingini di bumi, hanya Kau. Tak ku andalkan, tak ku andalkan kekuatanku, namun yang pasti kan tetap selamanya. Hey, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selama-lamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selama
hanya Kau milikku di surga, hanya Kau milikku di surga. Amin. Tiada yang ku ingin di bumi, hanya Kau. Tak ku andalkan kekuatanku, namun yang pasti kan tetap selamanya. Sama-sama. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selama-lamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selama-lamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuat kita, sumber kuatku, Allah sumber, amin, kuatku dan bagianku selama-lamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selama-lamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selama-lamanya, selamanya, selama-lamanya, selama-lamanya, selamanya, selamanya. Allah sumber selamanya, Allah sumber kuat kita, Allah sumber kuat kita. Haleluya. Ketika kita percaya dan berdoa, mukjizat itu nyata. Haleluya. Oh. Kuasa-Mu tak terbatas Tuhan, menolong kami. Tak terbatas kuasa Tuhan, tak terbatas kuasa-Mu Tuhan. Semua dapat Kau lakukan, apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mukjizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mukjizat itu nyata. Sekali lagi kita akan nyanyi lagu ini sebagai doa kita. Tak terbatas kuasa-Mu Tuhan,
kuasa-Mu yang sempurna Tuhan. Bukan karena kekuatan kami Tuhan, namun semuanya itu datang daripada Engkau Bapa. Haleluya. Sungguh Tuhan, kuasa-Mu tak terbatas Tuhan. Semua Tuhan Kau dapat lakukan Tuhan. Terima kasih Bapa, karena Engkau Bapa penuh dengan kuasa, Bapa yang sanggup menolong kami. Terima kasih Bapa. Itu semuanya karena Engkau Bapa di surga yang sanggup melakukan perkara yang luar biasa Tuhan. Terima kasih Bapa. Terima kasih Yesus. Ajar kami Tuhan terus tetap bersandar kepada Engkau Tuhan. Bukan dengan kekuatan kami Tuhan, namun karena kekuatan kuasa-Mu Tuhan. Ketika kami percaya, ketika kami berdoa, di situ mukjizat-Mu nyata bagi kami. Terima kasih Bapa. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Haleluya. Masa ini masa untuk kita berilah yang terbaik untuk Tuhan kita. Sebelum kita memberi, mari kita berdoa bersama-sama. Saya jemput saudara kita Albert untuk memimpin kita di dalam doa. Mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih Tuhan untuk berkat kemurahan Engkau Tuhan yang telah Engkau berikan dalam kehidupan kami Tuhan. Engkau yang selalu memberkati baik kesehatan kami Tuhan, pekerjaan kami Tuhan, persekolahan kami Tuhan, keluarga kami Tuhan. Engkau yang sentiasa melindungi, menjaga kami Tuhan. Semua itu adalah kemurahan daripada Engkau Yesus. Dan pada hari ini Tuhan, kami mengembalikan sebahagian daripadanya Tuhan. Engkau berkati Tuhan mereka yang telah memberi ini Tuhan, baik dalam keluarga mereka Tuhan, pekerjaan mereka Tuhan. Engkau yang terus melindungi, menjaga mereka Tuhan. Begitu juga Tuhan berkati gereja kami Tuhan, agar Engkau memberi hikmat kebijaksanaan Tuhan dalam mereka menguruskan sumber keuangan ini Tuhan. Ini doa kami Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Dilimpahi karena Allah sanggup
Shalom. Saya sangat gembira untuk bersama kita hari ini. Sudah 3 bulan lebih kita bersama-sama secara online ya. Ya, kita tunggu bila SOP untuk wilayah persekutuan benar-benar orang kata siap dan dapat kelulusan. Kita akan berjumpa bersemuka ya. Ya. Hari ini saya ingin kita jangan takut menghadapi kesusahan. Itu petikan dari 2 Tawarikh bab 20 mulai daripada ayat 1 hingga 11. Saya ingat masa mula tahun 1978 bila saya pertama kali saya mula bekerja di Jabatan Telekom ya. Wah, hari pertama betul-betul saya rasa susah kerana kena maki, kena marah. Saya bekerja dengan orang-orang yang panjat tiang itu, mereka panas sana. Jadi kalau kita lembab-lembab, pelan-pelan, wah mereka sangat marah ya. Oi, saya betul-betul takut, macam tidak mau pergi kerja. Ya, saya menangis hari pertama saya. Tapi selepas 2-3 bulan dah biasa, saya rasa okey juga, seronok juga kerja. Ya, kita semua suka kalau kita lihat siaran langsung ya, tengok bola sepak ataupun tengok badminton. Kita suka tengok siaran langsung. Walaupun jam 4 pagi, kita sanggup bangun. Kita sanggup orang kata tu tunggu dan betul-betul wah, kita rasa puas hati kerana kita boleh bersorak, berteriak dan dengan kaki pun tangan pun wah sama-sama emosinya macam kita main pula. Ya. Walaupun kita tahu ada siaran ulangan, tapi tak syok orang kata. Siaran ulangan kita dah tahu keputusan. Jadi bila kita tengok pun kita taklah orang kata teruja atau excited, emosi kita sangat tenang atau kecewa kalau tim kita kalah ya. Ya. Jadi saya nak beritahu kita bahawa dengan Tuhan kita ada siaran langsung ya, dan kita boleh dengar langsung dari Tuhan ya, dan kita dengar Tuhan, Tuhan dengar kita. Kita punya live telecast tidak akan orang kata masanya tidak akan luput ataupun low battery ke ataupun no credit, tidak. Siaran langsung bila-bila masa saja. Jadi untuk kita menghadapi kesusahan, yang pertama ingat kita boleh dengar langsung dari Tuhan. 2 Tawarikh bab 20 ayat 1 dan 2 versi Borneo. Sesudah itu Bani Moab dan Bani Ammon datang bersama orang Meunim untuk berperang melawan Yosafat. Mereka datang beberapa orang memberitahu Yosafat, satu pasukan besar datang dari Edom di seberang laut mati, hendak menyerang tuanku. Sesungguhnya mereka sudah berada di Hazezon Tamar, iaitu En-Gadi. Wah, beberapa orang buat report bagi tahu kepada Yosafat, musuh sudah sampai. Wow, ini pasukan besar. Bila kita dengar dari orang, kadang-kadang separuh saja benar, separuh lagi cuma cerita saja. Kadang-kadang mereka ni membesarkan masalah itu, okey, ataupun jadi batu api, okey, ataupun sentiasa bagi pandangan negatif. Jadi bila kita dengar banyak dengan orang, kadang-kadang kita tersilap. Saya dulu kalau belum saya kenal Yesus, orang bergaduh suami isteri je, cerai aja lah. Saya memang selalu nasihat cerai lah. Ui, bahaya juga kalau orang dengar kita punya nasihat. Sikit-sikit tak boleh hidup sama, cerai saja. Itu sebelum saya kenal Yesus Kristus.
Jadi kalau orang dengar je dari saya, pandangan saya, boleh orang kata itu banyak rumah tangga hancur. Saya mau kita lihat satu contoh dari Lukas bab 5 ayat 2 hingga 9. Petrus sepanjang malam menjala ikan. Okay? Dan secara sedaya upaya sesungguhnya lah dia menjala. Wah. Tetapi Alkitab mengatakan tidak dapat menangkap apa-apapun. Itu bermaksud sotong pun tiada, ikan bilis kecil pun tiada. Petrus bukan pergi menjala ikan sebagai hobi, macam kadang-kadang seminggu sekali kita pergi menjala ikan atau memancing, ya, ataupun sebulan sekali. Tapi ini bukan. Ini adalah pekerjaannya, bukan hobi. Dia mahir. Orang kata expert. Expert kerana hari-hari pergi menjala ikan. Tapi lihat, bila dia dengar Tuhan Yesus, dia dengar ayat 5, dia dengar apa Yesus kata, tebarlah jalamu. Kalau Petrus tidak mau dengar, dia kata, gila kah? Baru saja satu semalaman saya tunggu-tunggu pun tidak ada seekor ikan pun. Tidak ada apa-apa pun. Sekarang kamu mau saya pergi menjala ikan lagi? Aduh. Tetapi dengar ini. Ayat 5b. Petrus mengatakan, tetapi kerana kata-kata kau itu, maka aku akan menebar jala. Wow. Dia ikut, dia dengar. Dan apa terjadi? Nanti kita lihat. Ayat 6. Ayat 6 mengatakan bahawa mereka menangkap begitu banyak ikan. Sehingga jala hampir terkoyak. Ya, memang dah nak koyak lah itu. Talian kita kepada Tuhan adalah langsung. Yeremia 33 ayat 3. Selalu ingat 3, ya. Yeremia bab 33 ayat 3 mengatakan, berserulah kepadaku, maka aku akan menjawab engkau dan menyatakan kepadamu hal-hal yang besar dan tidak terselami. Itulah hal-hal yang tidak kau ketahui. Kita kena dengar langsung dari Tuhan. Apa akan terjadi kalau kita tidak dengar langsung dari Tuhan? Kita takut, ada ketakutan. 2 Tawarikh bab 20 ayat 3, Yosafat menjadi takut. Dia dengar saja daripada beberapa orang, dia sudah takut. Apa itu takut? Kamus Oxford mengatakan, emosi yang disebabkan oleh dekatnya atau kemungkinan ada bahaya, ada kesakitan, atau kejahatan, dan sebagainya. Perasaan kita akan jadi khawatir. Maksudnya bimbang, risau. Dan kita mungkin tidak boleh cakap. Terus bisu. Tidak boleh berfikir, aduh apa ni? Macam mana ini? Dan kita tidak tenang. Kita panik. Kata panik and then kelang kabut. Berpeluh-peluh. Berpeluh-peluh. Kadang-kadang menggigil. Sampai bila kita takut, kita punya suara pun kita menggigil. Maksud jadi puncanya kita tidak ada keyakinan dan tidak percaya. Sebab itu ada ketakutan. Kita baca tadi ayat 3, Yosafat menjadi takut. Dia tidak mengatakan Yosafat takut. Maksudnya sebelum ini dia tidak takut.
kan biasa untuk mereka pergi berperang dengan musuh, itu biasa. Tetapi bila dia dengar beberapa orang, dia dengar mereka, dia menjadi takut. Become frightened, become fearful. Itu bermaksud, kalau orang kata kepada kita, kamu sudah menjadi jahat, maksudnya dulu kamu tidak jahat. Selepas kamu bergaul bersama-sama dengan si anu tu, oh, kamu sudah menjadi jahat. Itu bermaksud menjadi itu bukan sebenarnya kamu takut, tetapi bila kamu dengar daripada orang, bila kamu tidak dengar langsung daripada Tuhan, kamu akan jadi sangat takut. 2 Timotius bab 1 ayat 7, Allah memberikan kita keberanian. Allah tidak memberi kita roh ketakutan, tetapi kuasa, kasih dan tata tertib. Allah tidak mahu sesiapa daripada kita merasa takut. Itu yang pertama, kita ada siaran langsung dengan Tuhan, jadi kita dengar dari Tuhan. Yang kedua, kita kena mencari Tuhan. Lihat ayat 3 bahagian B. Yosafat menjadi takut, lalu dia menetapkan hati untuk mencari hadirat Tuhan. Dimaklumkannya puasa bagi seluruh Yahuda. Walaupun dia dah takut, dia mencari hadirat Tuhan. Dia mencari Tuhan. Ya. Dan dia selepas itu, dia maklumkan kepada semua rakyatnya untuk berpuasa. Kalau kita dalam kesusahan, siapa kamu cari? Siapa kamu cari? Tanya dengan keluargamu. Kalau kamu susah, ada masalah, ada krisis, siapa kamu cari? Orang Yahuda, ayat 4 mengatakan, mereka kumpul untuk memohon pertolongan daripada Tuhan. Ya, dari semua kota Yahuda, mereka datang untuk mencari hadirat Tuhan. Kerana mereka tahu Tuhan dengar. Dan mereka tahu Tuhan akan menjawab doa mereka. Yang ketiga, kita kena fokus kuasa dan keperkasaan Tuhan, bukan masalah kita. Ya, biasanya kalau kita ada masalah, kita sering, alah, macam mana ni? Ui, macam kalau tak ada matilah aku tak boleh hidup lah macam ni, habislah aku. Aduh. Ya. Kita lihat ayat 5 dan 6. Kemudian Yosafat berdiri di tengah-tengah jemaah Yahuda dan Yerusalem di bait Tuhan, di depan pelataran yang baru. Dia berkata, "Ya Tuhan, Allah nenek moyang kami, bukankah Engkau Allah di syurga? Bukankah Engkau berkuasa atas segala kerajaan bangsa-bangsa? Di tangan-Mu ada kuasa dan keperkasaan, sehingga tidak ada yang lain dapat bertahan melawan Engkau." Itu bermaksud, kalau kau berperang dengan Tuhan, pasti kalah. Kau tak akan bertahan. Itu yang dikata. Jadi, mereka fokus kepada kuasa Allah dan keperkasaan Allah, kebesaran Allah, bukan masalah mereka. Jadi, bila kita ada masalah, kamu cari siapa? Ya, kamu cari siapa? Tanya satu sama lain. Kamu cari siapa? Bila kamu ada masalah kesihatan, jangan kamu cari bomo ya. Ya, jangan kamu cuba try test, jangan.
Jangan kamu pergi kerana kamu ada masalah, kamu pergi ke pub kah, kamu pergi minum bersama-sama dengan kawan-kawan, ya, minum minuman keras, arak. Atau bila kamu ada masalah wang, kesusahan, kamu pergi ke kedai 4D. Okey? Ke Magnum untuk judi. Dan yang keempat, nyatakan masalah kita kepada Tuhan. Ayat 7 hingga 11. Mereka mengatakan, "Ya Allah kami, bukankah Engkau yang menghalau penduduk negeri ini dari hadapan umat-Mu Israel dan mengurniakan kepada keturunan Abraham, sahabat-Mu itu, untuk selamanya. Mereka telah menetap di sini dan membina tempat suci bagi nama-Mu," kata mereka. Ayat 9, "Jika malapetaka, iaitu pedang, hukuman, wabak penyakit atau bencana kebuluran menimpa kami, maka kami akan berdiri di hadapan baik ini dan di hadapan-Mu, kerana nama-Mu ditegakkan di dalam baik ini. Kami akan berseru kepadamu dan keperetan kami, dan Engkau akan mendengar serta menyelamat kami." Ayat 10, "Sekarang lihatlah Bani Ammon, Moab dan semua pegunungan Seir ini. Engkau tidak mengizinkan orang Israel mendatangi mereka ketika mereka keluar dari tanah Mesir, sehingga orang yang Israel menyingkir mereka dan tidak membinasa mereka. Tetapi lihatlah, sebagai balasan mereka terhadap kami, mereka datang untuk menghalau kami dari tanah milik itu yang telah Kau wariskan kepada kami." Mereka cerita kepada Tuhan. Mereka semua apa-apa permohonan itu, kesilapan mereka bila dulu musuh datang, bukan saja kita kena halau mereka, singkir mereka keluar, ya, hapuskan mereka, tetapi tidak. Itu musuh, mereka ajak mereka datang, duduk di situ. Kamu bayangkan, kalau di rumah, di kampung kita punya tanah, kita punya sawah, ada orang datang, kita cakap, mari bersama kita, bersama kami, makan, beri makanan, minuman, boleh tinggal di sini lah sementara. Lepas itu mereka datang dengan mereka punya puak-puak, mereka datang terus rampas tanah kamu, habis usir kamu keluar, mungkin bunuh kamu. Bagaimana? Itu keadaan mereka semasa itu. Ini musuh datang untuk merampas harta mereka, kan, keluarga mereka, semua itu. Jadi mereka betul-betul dalam kesusahan. Bagaimana mereka mengatasi masalah itu? Mereka bebas untuk cerita kepada Tuhan. Bukan saja itu, lepas mereka cerita, mereka tahu, mereka ingatkan juga untuk diri sendiri. Allah adalah Allah nenek moyang kita juga. Dulu Kau memang tolong mereka. Abraham, Engkau menyertai. Mereka tahu. Dan mereka cerita ketakutan mereka, kerisauan, ada keraguan. Tuhan akan dengar dan tidak akan biarkan kamu menderita ataupun terus menderita sampai itu you punya problem, ya, masalah kamu, biar kamu pandai-pandai lah. Dia ambil peduli. Ya, saya banyak masalah juga. Saya rasa kita di dalam pandemik ini memang banyak masalah kita, kan. Ada yang kerja, ada yang tidak ada kerja. Ada maksudnya kena buang kerja sudah, kan, company sudah tutup, atau mereka harus mengurangkan pekerja. Dan dulu bila belum pandemik pun ekonomi tidak baik, gaji lambat, ya. Biasanya bayar kita 6 hari bulan kita sudah dapat gaji ataupun begitu.
Kadang-kadang tunggu 10 hari bulan pun belum dapat gaji. Apalagi dengan pandemik ini. Mungkin kita bekerja tunggu. Berapa kali kita pergi bank. Tapi tengok. Belum masuk gaji lagi. Ya memang kita ada kesukaran, kita ada kesusahan, kita ada masalah. Bagaimana kita menghadapi masalah itu? Jangan takut masalah itu. Jadi apa yang kita boleh lakukan? Yang pertama, ingat kita ada talian langsung untuk dengar Tuhan. Kita diberikan roh keberanian, bukan ketakutan. Yang kedua, kita cari Tuhan dan menetapkan hati kita hanya Dia, hanya Tuhan yang kita cari, bukan yang lain-lain. Kita tidak akan pergi ke mana-mana atau mencari siapa-siapa, melainkan Tuhan. Yang ketiga, kita fokus kepada kuasa dan keperkasaan Tuhan. Jangan fokus masalah kita. Jangan fokus dan ingat dan orang kata overthinking. Ingat tentang masalah saja. Itu akan membawa kehancuran. Kita fokus bahawa Tuhan itu besar dan Tuhan boleh melakukan. Dan Tuhan memang pencipta langit dan bumi. Tiada apa-apa yang Dia tidak boleh melakukan. Dan yang keempat dan terakhir, kita beritahu, kita nyatakan dan kita berseru kepada Tuhan. Kita minta tolong. Kita nyatakan segala kerisauan, kesusahan, ketakutan kita kepada Tuhan. Tuhan dengar. Tuhan dengar. Shalom. Mari kita berdoa. Bapa, kami sangat bersyukur Engkau adalah Bapa yang sentiasa memperhatikan kita. Dan juga sentiasa Tuhan, Engkau peduli apa yang terjadi kepada kita. Engkau bukan jauh dan bukan Engkau tidak dengar, Tuhan. Pada waktu ini, pada waktu kesusahan bila kami menghadapi, kami tahu, kami ada harapan di dalam Engkau. Dan kami boleh panggil Engkau Tuhan. Kami boleh mencari Engkau. Dan kami boleh menghadap Engkau Tuhan. Dan kami tahu Engkau akan menyertai. Engkau akan berikan kami kekuatan. Engkau akan menolong kami. Terima kasih Bapa. Kerana semua ini kami tahu. Memang kami takut. Kami tidak tahu apa akan berlaku. Tetapi kami tahu Engkau adalah Tuhan yang akan melakukan segalanya untuk kebaikan kami semua. Terima kasih Bapa. Teruskan, biarkan kami semua sentiasa berharap dan juga meletakkan harapan kami hanya kepada Engkau. Berkatilah kami semua, menyertailah kami semua di dalam pandemik ini. Biarlah kami sentiasa bersandar Tuhan kepada Engkau dan juga berhati-hati apa yang kami fikir dan apa yang kami masalah kami itu, biar jangan kami membesar-besarkan itu dan terlalu memikir sampai kami risau dan kami susah hati. Terima kasih Bapa. Terima kasih atas pertolongan itu. Dalam nama Yesus Kristus kami sudah bersyukur dan berdoa. Amin. Shalom. Jumpa lagi minggu depan. Salam bagi jemaat Tuhan. Ini kejadian saya pada 19 hari bulan 6. Saya bersyukur kepada Tuhan atas kesempatan yang telah diberikan kepada saya. Sebelum saya keluar rumah pada waktu itu, saya berdoa pada Tuhan, minta pertolongan Tuhan untuk pimpinan Tuhan pada perjalanan saya pada waktu itu. Jadi saya keluar rumah ikut moto dan berjalan ikut peluan moto.
dan sudah itu saya tiba di persimpangan motor kalau pergi jalan raya. Jadi saya keluar di jalan raya, tiba-tiba ada motor langgar satunya belakang motor, sehingga saya jatuh. Saya pingsan. Udah berapa menit itu saya pingsan itu. Jadi saya sadar kembali lah. Jadi saya teringat punya bag, ada handphone. Jadi saya ambil bag, saya ambil handphone, saya telepon kawan, dan saya telepon kawan. Pada masa itu saya macam itu bunga makar kan. Jadi di dalam itu bunga macam mau layu. Jadi begitulah keadaan saya pada waktu itu. Sudah saya sehat tapi macam mau lemas. Saya mau limpang aja. Jadi saya limpang, dan saya minta pertolongan daripada Tuhan. Nah, Tuhan bilang tolong saya ketika saya pada waktu itulah. Jadi badan saya pada waktu itu lemas betul, tidak berdaya lagi, tidak ada kekuatan untuk bergerak. Jadi bersyukur juga tiada satu sangat, cuma saya luka-luka sedikit saja seperti ini yang kena balut ini sama di bahu, di pipi ini pipi, sama di dada, sama di paha saya. Ini yang terjadi pada masa itu. Dan saya berterima kasih juga pada dua jemaat Tuhan karena telah mendoakan saya ketika itu, sehingga sampai pada saat ini dengan keadaan yang baik dan sehat. Oke, juga terima kasih. Dan di sini saya minta pertolongan dari jemaat Tuhan. Tolong doakan saya lagi karena saya masih dalam sakit, sama tubuh badan lah, kepala, dada, sama bahu. Jadi supaya saya ada cepat sembuh lihat dari pimpinan Tuhan lah. Jadi sampai di situ saja kasihan pribadi saya. Sekian dan terima kasih. Haleluya, amin.